إذا بسم الله. Bonjour à mes élèves de deuxième année collège, parcours international. Aujourd'hui, on va aborder une leçon qui fait aussi partie de l'axe la lumière. Il s'agit des lentilles minces. Comme vous savez, les lentilles ils sont utilisées dans différents instruments optiques, les télescopes, les lunettes, les appareils photographiques. Cette leçon va nous amener à répondre à deux questions principales. C'est quoi une lentille et quel est le rôle des lentilles dans ces appareils? D'abord, c'est quoi une lentille? Une lentille est un milieu transparent en verre ou en plastique limité par deux surfaces dont une au moins est sphérique. Ça veut dire les deux bords doivent être sphériques comme celle-ci, ou seulement un bord est sphérique et l'autre est plan comme celle-là. Classification des lentilles. Donc, la classification de lentilles, on peut les classer selon deux types, classification géométrique ou classification physique. La classification géométrique selon leur bord. On peut trouver deux types de lentilles, les lentilles à bord mince et les lentilles à bord épais. Le premier type ici, c'est trois lentilles, ils sont à bord mince. Les bords, voilà les bords ici, ils sont minces et le centre est épais. Donc il y a الحافة ديالها رقيقة ولكن الوسط ديالها راه سميك بالنسبة لهاد le type هذا. L'autre type, le bord est épais et l'axe et au centre ils sont minces, يعني في الحافة ديالها سميكة ولكن في الوسط ديالها راه رقيق. Donc هادو هما les deux types des deux types de la classification géométrique. Et donc on peut dire que on a deux lentilles, lentilles à bord mince et lentilles à bord épais. La classification physique. Expérience. Projetons un faisceau parallèle sur des lentilles à bord mince et d'autres à bord épais. Alors, lorsqu'on projette un faisceau lumineux sur une lentille à bord mince, on constate que ces rayons lumineux convergent vers un point ici. Par contre, si on projette un faisceau lumineux sur une lentille à bord épais, on constate que ces rayons-là, ils divergent. Donc, les lentilles à bord mince sont convergentes, إذا كنسميهم عدسات مجمعة, et les lentilles à bord épais sont divergentes. هذاك le type الثاني كنسميهم عدسات مفرقة. Représentation conventionnelle. إذا هاد les lentilles, on a deux types, lentilles convergentes et lentilles divergentes. Les lentilles convergentes اش غادي نديرو؟ غادي نرسمو un axe principal وغادي نديرو هنا واحد la droite، après غادي نديرو السهم. هاد السهم هذا كيشوف vers l'extérieur. علاش؟ Parce que les lentilles convergentes, ils ont un bord mince. هذا هو le bord mince. Alors que les lentilles divergentes عندهم le bord il est épais. داكشي علاش كنقلبو هاد السهم هذا. Les caractéristiques de lentilles minces convergentes. شنو هما هاد المميزات ديال les lentilles minces convergentes، هاد العدسات المجمعة؟ اذا دابا اش غادي نديرو حنا؟ غادي ندرسو فقط العدسات المجمعة في هاد السنة، ما غاديش ندرسو العدسات المفرقة. اذا هاد العدسات المجمعة عندهم plusieurs caractéristiques. اذا هاد les caractéristiques، première caractéristique c'est le centre optique، المركز البصري. Deuxième caractéristique l'axe optique principal، المحور البصري الرئيسي. Troisième caractéristique foyer principal image، البؤرة الرئيسية الصورة. و l'avant-dernière c'est la distance focale، اذا هي المسافة البؤرية. وكاين عندنا كاينه caractéristique اخرى هي la vergence d'une lentille، ça veut dire قوة ديال العدسة. اذا بالنسبه للمركز البصري الرئيسي، le centre optique. اذا هذا le centre optique، شنو هو le centre optique؟ هو المركز ديال العدسه. قلنا حنا بالنسبه la lentille convergente، اذا الرمز ديالها هو هذا، كنديرو السهم، كنديرو droite وكنديرو السهم هنايا وسهم هنايا، وهاد les سهم كيشوفو vers l'extérieur. اذا هذه هي la lentille convergente. Le centre ديالها، هاد le centre ديالها هو كنسميوه le centre optique اللي كنرمزو ليه ب O. وبالنسبه l'axe optique principal، بالنسبه لهاد l'axe optique principal، il passe par O، كيمر من O، و il est perpendiculaire par rapport à la lentille، كيكون عمودي على هاد la lentille هادي، عمودي عليها، وكيكون من le point O. اذا le foyer principal image، اذا le foyer principal image، اي البؤرة الرئيسية للصورة، هي هاد le point هذا. Le foyer principal image هي داك le point فين كيتجمعوا هادوك les rayons. اذا قبيله كما شفنا قبيله، فاش شفنا هنايا، شفنا بان في la lentille convergente هاد les rayons هادو كلهم كيتجمعوا لينا في هاد le point هذا. اذا هاد le point هذا فين كيتجمعوا هو اللي كنسميوه foyer image principal، وكنرمزو ليه، on le symbolise par F prime. اذا كما كتشوفوا هنايا، on le symbolise par F prime، foyer image principal. وكاين aussi كاين le foyer objet. Le foyer objet، c'est la symétrie de F' par rapport au centre optique. إذا ملي كنجيو هنايا، la symétrie de F' par rapport la lentille، إذا هنايا هي F. هاد F هادي كنسميوها le foyer objet، البؤرة الشيء، البؤرة الشيء. هذه البؤرة الصورة وهذه البؤرة الشيء. وكاين la distance focale. La distance focale هي la distance entre le centre optique O et le foyer image F'، qu'on le note par petit f. اذا هي هذه هنايا la distance entre O F'. اذا قلنا هذه حتى هي راه، قلنا هاد F هذه راه symétrie par rapport لهاد la symétrie ديال F' par rapport la lentille هادو. اذا حتى هي هاد المسافه F' égale O F' وكتساوي كذلك O F. اذا هذه هي la distance focale، كنرمزو لها petit f. اذا F égale O F' égale O F. إذا la dernière chose هي la vergence d'une lentille. La vergence d'une lentille هي c'est une grandeur physique notée C. إذا هذه القوة ديال العدسة كنرمزو ليها ب C. Il exprime quoi؟ La capacité d'une lentille à faire converger les faisceaux lumineux. يعني هي القدرة ديال العدسة على تجميع الأشعة الضوئية. La vergence d'une lentille est l'inverse de sa distance focale. إذا كيفاش كنحسبوها؟ On la calcule par C est égal, la relation C est égale 1 sur F. وقلنا petit f، c'est la distance focale en mètre، هذه l'unité ديالها en mètre. وهاد la vergence هادي الوحدة ديالها، إذا l'unité ديالها هي dioptrie، كنرمزو ليها بهذا الرمز هذا، la dioptrie. Remarque، la vergence ديال lentille augmente si la distance focale diminue. إذا القوة ديال العدسة كتزاد كلما هاد la distance focale كتقل. إذا كلما كانت la distance focale صغيرة، إلا العدسة كتكون يعني كتكون قوية، يعني عندها قدرة كبيرة على تجميع الأشعة الضوئية. إذا كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد la partie هادي. On continue la semaine prochaine la partie ديال la construction géométrique. Et merci pour votre attention.